Di siko ang kironyo lai, Po. Eh, waang, Pono? Kini kito lanjutkan parmainan kapatang baliak. Tapi waang kan lah kalah kapatang. Ndak usah banyak kecek lai, Po. Pokoknyo kito lanjian. He, baa caro ka malanjutkan, Mak Pono? Kartu den sajo tingga di rumah. Alah, banyak nakang lai, Po. Nan pantiang den piti. Oh, manantang den, Pono? Oh, pasti. Manga den cari waang, kok ndak den ka manantang. Oke. Kalau baitu kito main asal utak. Eh, lai, Po. Iko judi lai, Po. Ndak usah pakai-pakai asa-asa utak. Mukasuik den tu kito main tebak-tebakan. Disangko den anak ketek, main tebak-tebakan. Iko judinyo tebak-tebakan, Pono. Kalau waang jawek batua, yo, barati waang nan manang. Atau? Tapi kalau waang jawek salah, aden nan manang. Bah. Eh, lai, Po. Kasadonyo mamang takah itu lai, Po. Kalau salah, yo salah. Kalau batua, yo batua. Waang barani ndak? Jadi. Oke. Ah, ko piti den 10.000. Ah, kaluan. Ko piti den 10.000. Kalau waang jawek beko jawabannyo boto, barati waang nan manang. Tapi kalau jaweknyo dek waang salain boto, barati waang nan kalah. Den nan manang. Siapo takuik? Barati murah juo jawabannyo. Sudah siap? Siap. Pertanyaan pertamo, makanan waang apo, Pono? Kok sampai ka situ lai, Po? Nan penting kan pertanyaan. Makanan apo, Pono? Jaweklah. Pono, jawek. Murah-murah sari juo lah. Iyo, jaweklah. Makanan apo, Pono? Apo? Ah, jadi, berhubungan den sadang main judi, daripado den kalah, lamak ndak lamak, makan boto. Makan boto. Ka jadi ang, Pono? Ka jadi kuda lumping? Ndak tahu den. Nio ka jadi kuda lumping atau indak, nan pantiang kini ko den makan boto. Manang waang, Pono. Aden manang. Siko pitinyo, capek. Ciek lai, Mak Pono. 10.000. Aden 10.000 lah. Yo. Aku ah. Jadi 20.000 lah. Ya. Kalau waang manang, Pono, pitih ko untuak apo? Kalau aden manang, yo, aden nio makan-makan. Ah, waang kalah. Iko pitih untuak aden. Kok sampai model tu lai, Po? Tadi kan den batanyo ka waang. Ya. Iko pitih untuak apo, Pono? Hah? Waang jawek untuak makan-makan, kan? Ya, den baitu. Baa kok ndak jawek boto tadi? Ah, tantu ko aden pitihnyo. Lah masuak pertanyaan ko? Iyo. Lah masuak pertanyaan, Mak Pono. Mangkonyo, simak elok-elok. Iyo. Ayolah. Kini kito main taruah 20.000 lai. 20.000? Paneh ati den. Ko pitih den 20.000. Ah, ko pitih den 20.000 lah. Kuah. Angkuang sia, Pono? La ilaha illallah, Po. Jaweklah, Pon. Ndak ado salain itu pertanyaan. Pokoknyo jawek. Apo? Boto! Angku Pono boto. Biasolah. Inyo ndak tahu ge doh, angku den lah lamo maningga. Boto! Aden manang lai, Po. Awak main ciek lai. Jadi? 40.000. Kito lanjutkan. Boto! Alun lai, alun. Alun mulai pertanyaan lai. Nan pantiang pitih. Anduang ang sia, Pono? Ndeh. Sampai ati ang lai, Po. Sia, jaweklah. Ah, nan lain, nan lain, nan lain, nan lain. Anduang ang siapo? Anduang den boto. Kok anduang ang boto? Pokoknyo kini hasil dari boto, pitih. Aden manang baliak. Andeh, kalah baliak. Kini kito main 50.000. Jadi? Baok ka siko pitih tu. Apo? Anak ang sagadang apo, Pono? Boto. Anak ketek ndak tahu apo-apo. Pokok e, boto. Kok anak ang sagadang boto? Tasarah den. Kok sagadang boto, sagadang tenju, kan anak den. Hei, hei, katujuak. Alah. Pono. Hah? Kini kito pasang 200.000. Jadi? Paneh den. Waang piliah pitih atau piliah boto, Pono? Boto! Waang piliah boto, Pono. Waang ndak piliah pitih doh kan? Boto aden lah malah. Iko pitih ko tu aden tu, Pono.